Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi gerçi herkes konuşuyor ama ne yapayım, dayanamıyorum. Ben burada Fatih Tezcan beyefendiye bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi kardeşim, sen bu sıkıntılı zamanlarda, bu zor zamanlarında ona buna sataşıyorsun, ona buna efendime söyleyeyim hakaret ediyorsun. Zaten senin konuştukların bir kelimesini ben şahsen anlamıyorum. Tamamı sinirli, tamamı öfkeli bir şekilde anlatıyorsun. Tamamı böyle bir terleyerek anlatıyorsun. Bir kelime de anlaşılmıyor. Yemini billah diyorum, bir kelime anlaşılmıyor. Bir kelime. Tek bir kelime anlamıyorum. Fatih Turgay Bey'e sen orada hakaretler ediyorsun. Ya bu işin esas bu darbenin önlenmesinde en büyük payı gazeteci olarak ben Turgay Bey'i gösteririm. Helal olsun diyorum. Turgay Bey gerçekten çok şey yaptı, yani çok mücadele etti. Bakın ezanları, selaları ilk Turgay Bey akla getirdi. Çok büyük bir faydası oldu. Sen şimdi yapmak istediğini biz şahsen anlayamadık. Bir bakıyorsun din ayağına gidiyorsun, bir bakıyorsun gazeteci ayağına gidiyorsun. Sen de artık bir karar ver. Ya gazetecisin ya da dindar ayağına git. Yani hangi hocasın? Gazeteciysen bırak millet seni gazeteci olarak çağırsın. Eğer hocaysan kardeşim, bırak seni hoca olarak çağırsınlar. Karar ver artık. Hangisisin sen? Sen kimsin? Yani bu iş senin işin değil. Yani dini anlatmak yani konusunda diyorum. Senin işin değil. Sen bu işlerde çok eksiksin. Bu işlerde çok felaket eksikliğin var. Bırak gazeteciliği yap. Sen ikisini de beceremiyorsun. Ne gazeteciliği beceriyorsun, ne de din ayını beceriyorsun. İkisinde de eksiksin. İkisi de eksik olduğu için felaket olur. Kardeşim, senden daha çok iyi konuşan bir adam vardı. Aha buyur, Fethullah Gülen senden çok daha iyi konuşurdu. Müthiş sapır sapır ayetleri anlatırdı. Ama ne, bak görüyorsun ortada. Rezil oldu gitti. Yani bu insanın tepeden düşmesi kadar zor bir şey var mı? Dikkat et kendine. Yazıktır bak. Allahu Teala'nın öyle belaları var ki, öyle bir afatları var ki, yani Allahu Teala böyle insanı rezil eder. Bu bir rezalettir. Çünkü yani bugün bak Fethullah Gülen ne yaptı? Fethullah Gülen gitti kürsüde vaaz veriyor. Ya sen kürsüde vaaz veren adamsın. Ne işin var devlet veya ne bileyim askeri işlerle? Ne işin var senin? Git kürsüde vaazını ver. Buraya adam sokuyorsun. Buraya bir şeyler yapıyorsun. İşte Allahu Teala böyle rezil eder adamı. Zehirlenir. Yani ilmi olarak zehirlendi. Din olarak zehirlendi. Ondan dolayı bugün böyle o tepeden düşme oldu. Yani ona buna saldırıyorsun. Latif Bey'e saldırıyorsun. En dinlediğimiz insanlar. Başka kimi dinleyelim? Hangi gazeteciyi dinliyoruz? Bu dinlediğimiz gazeteciler ver yansın yapmışsın ya. Vereştir yapmışsın ya. Hakaret ediyorsun. Nanlı munlu konuşuyorsun. Sinirli minirli konuşuyorsun. Ayıp değil mi yani? Niye bu kadar töhmet altına bırakıyorsun? Turgay Bey, ben o akşam en dinlediğim adamdı. Çok da güzel konuştu ve her zaman Turgay Bey olumlu, ılımlı zamanında konuşacaksın. Yani seni çıkarmıyorlar diye mi artık bunu yapıyorsun bilmiyorum ama ya sen de bizim kardeşimizsin. Ben seni şey yapmıyorum ama yazıktır diyorum bak. Yapacağın işler var, yapmayacağın işler var. Yani ikisini de bak berbat ettin. Gazeteciliği de berbat ediyorsun, din ayını da berbat ediyorsun. Çünkü ikisinde de eksik olduğun kesin. Sistem bilmiyorsun, bir şey bilmiyorsun. Allah rızası için bu inadından vazgeç, bu sinirlenmekten vazgeç, sakin ol, güzel insanlara güzel hoşgörüyle anlat. Biz de ona göre dinleyelim. İnan bak sen konuştuğun zaman vallahi ve billahi tek kelime anlamıyorum. Tek bir kelime anlıyorsam namert olayım. Velhamdülillahi rabbil alemin. Onun için ben şunu da söyleyeyim. Ben bir hoca falan değilim kardeşim. Ben reisimi de seviyorum. Efendime söyleyeyim. Burada çalışan bir fırıncıyım. Buna da sataşmaya gerek yok. Şimdi zamanı değil kardeş. Şu an zamanı değil ya. Zamanı geldi mi olur ama şu an zamanı mıdır yani bu sıcak zamanda sen kalkıyorsun yani tam bu darbeyi eleştiren insanları, bu darbeyi önde duran böyle siperhane. O akşam hepsini seyrettim. Latif Bey'i de seyrettim. O bombaların altında adam şey yaptı ya. Konuşmalarını yaptı ya. Hepsi öyle. Kanal 24 diyorsun. 24'ünü akşam seyrettim. O da öyle. TGRT de öyleydi. Hepsi öyleydi. Ethem Bey'in televizyonlarını seyrettim. Hepsi öyle. Cesurcana
Bunun cesurca, erkekçe orada durdular. Destek verdiler Erdoğan'a. Darbeye karşı müthiş bir tavır aldılar. Daha ne istiyorsun? Yani şimdi zamanı mıdır kalkıyorsun onu bunu eleştiriyorsun? Yazıktır yani.